Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уҫӑ та саккунлӑ ирттӗр. Чӑваш Ен ҫӗршыв ертӳҫин суйлавне хатӗр. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ. Медик-волонтерсем сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫинчен хыпарлаҫҫӗ. Хоккей чӑн-чӑн арҫынсен вӑййи. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Аслӑ хоккей лигинчи ӑмӑртусем пыраҫҫӗ. Ҫитес вырсарникун Раҫҫейре президент суйламалли кун. Паян правительство ларӑвӗнче унпа ҫыхӑннӑ йӗркелӳ ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче республикӑра 1000 ытла суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Чӑрмав е кӗтмен япала сиксе тухсан пур васкавлӑ служба та ӗҫе хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суйлав участокӗсенче меллӗ условисем йӗркелемеллине каларӗ. Суйлавра кашни сасӑ пӗлтерӗшлӗ. Енчен те ҫак кун тӗрлӗ сӑлтава пула суйлав участокне каяймастӑр пулсан бюллетеньсене килех илсе килсе парӗҫ. Анчах та кун пирки суйлав участокне маларах ыйтса хут ҫырмалла. Сасӑлав мӗнле иртнине кашниех сӑнама пултарать. Ӑна валли республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн сайтне кӗмелле. Чӑваш Енри 340 суйлав участокӗнче видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Паха камерӑсем пулӑшнипе ӳкерчӗк ҫеҫ мар, участоксенчи калаҫӑва та итлеме май пулӗ. Чылай сасӑлав участокӗ шкулсемпе культура керменӗсенче вырнаҫнӑ. Вӗсене металл шыракан хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Суйлав мӗнле иртнине сӑнавҫӑсемпе волонтерсем пӑхса тӑрӗҫ. 2017 ҫулта Чӑваш Енри медицина тытӑмне аталантарма федераци хыснинчен 18 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ку малтанхи ҫулпа танлаштарсан 12% ытларах. Эмел хакӗсене пӗр шайра тытса тӑмалла, фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫмалла, васкавлӑ пулӑшу машинисем туянмалла. Сывлӑх сыхлавӗнче кӑҫал тумалли тӗп ӗҫсем ҫаксем. Вӗсем пирки паян республикӑри клиника больницинче иртнӗ анлӑ ларура калаҫрӗҫ. 2010-мӗш ҫулхипе танлаштарсан ҫынсен пурнӑҫ тӑршшӗ 3 ҫул ӳснӗ. 85 ҫул урлӑ каҫнисен йышӗ 17 пин ытла ҫынпа танлашать. Ҫак кӑтартусене паян сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов сыватмӑшсенче тӑрӑшакансемпе тӗл пулнӑ май илсе кӑтартрӗ. Ку, паллах, эсир ӗҫе ӑнӑҫлӑ, тӳрӗ те таса чунпа пурнӑҫланинчен килет тесе палӑртрӗ. 2017-мӗш ҫулта тухтӑр профессине суйласа илнисен тата ҫынсене пулӑшма сыватмӑшсене ҫул тытнисен шучӗ ӳснӗ. Ку ытти тухтӑрсен ӗҫне кӑшт ҫӑмӑллатать, ҫынсене черетре тӑрассинчен хӑтарать. Анчах ял тӑрӑхӗсене ӗҫлеме каяс текенсем йышлах мар. «Земство тухтӑрӗ» программа хастар ӗҫлет пулин те хальлӗхе ялсене сиплевҫӗсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва татса пама 2018-мӗш ҫулта «Земство фельдшерӗ» пуҫару ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл та ялсенчи сыватмӑшсене тимлеме каякансене ҫӑмӑллӑхсем туса парать. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенче ҫак ыйтӑва татса парасса шанатпӑр тесе пӗлтерчӗ Владимир Викторов. Сӑмах май, нумай пулмасть республикӑри сыватмӑшсенче телемедицина ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл пулӑшнипе иртнӗ ҫул 2000 яхӑн канашлу ирттернӗ. Ку йывӑр чирленисене хӑвӑрт пулӑшма тата сыватмалли мелсене палӑртма май парать. Юлашки ҫулсенче республикӑра 152 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Унпа пӗрех Чӑваш Енре ҫӗнӗ сыватмӑшсем те ҫӗкленеҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫул тӗп хулара нумай профильлӗ поликлиника тума пуҫланӑ. Вӑл кунти сыватмӑшсене кӑшт пушатма май парӗ. Тата 2020-мӗш ҫулччен иккӗмӗш ача-пӑча больници ҫумӗнче инфекци стационарне уҫма планласа хунӑ. Министерствӑн анлӑ ларӑвне хутшӑннӑ республика Пуҫлӑхӗ те ҫак тӗллевсене ырларӗ. Эсир шанса панӑ ӗҫе пысӑк шайра пурнӑҫланӑран ҫеҫ чылай ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварма май пур тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм Валентина Костова, Рифат Фаткуллин, Денис Ноздрюхин. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин йышӑнӑвӗпе 2018 ҫул ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ. Волонтерсен юхӑмӗ пирӗн республикӑра та анлӑ сарӑлнӑ. Паян вун-вун пӗрлешӳре тӑракансем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене пулӑшаҫҫӗ, спорт, культура, вӗрентӳ тытӑмӗнче пулса иртекен ӗҫсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Медик-волонтерсем тӗслӗхрен вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫитсе сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫинчен хыпарлаҫҫӗ. Ирина Лепина «Ачасем аслисене хӳтӗлеҫҫӗ» проекта йӗркелекенсенчен пӗри. Паян пулас тухтӑр Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пиллӗкмӗш курсра вӗренет. Волонтер ӗҫӗ манӑн пурнӑҫӑн пӗр пайӗ пулса тӑчӗ тет пике. Час-часах вӑл тусӗсемпе пӗрле республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫитсе ачасене сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫинчен аса илтерет. Занимаемся мы этой деятельностью уже второй год. Эпир иккӗмӗш ҫул шкулсене, вулавӑшсене тухса ҫӳретпӗр. Эрнере иккӗ-виҫҫӗ те пулкалать. Калӑпӑр, инсульт пирки кашниех пӗчӗкренех пӗлмелле тесе шутлатӑп. Малтанах проектсем шутласа кӑларатпӑр, унтан ӑна пурнӑҫа кӗртетпӗр. Ачасем кӑмӑлпах хутшӑнаҫҫӗ. Волонтерсем ирттерекен профилактика лекцийӗсемпе уҫӑ уроксене ачасем чӑннипех те тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем парса вӑй урлӑ сӑмах каҫмӑш тупсӑмӗсене шыраса ҫийӗнчех тулли хуравсем илеҫҫӗ. Калӑпӑр, кунне пилӗк хутчен апатланмаллине, ҫывӑрса тӑранас тесен каҫхи вунӑ сехетрен кая мар выртмаллине халӗ Шупашкарти 61-мӗш шкулта ӑс пухакансем лайӑх чухлаҫҫӗ. Хӑйсем мӗн пӗлнине вара аслисене те ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Атнер Корсаков. Шупашкарти троллейбус управленийӗ йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкни ҫинчен пӗрре мар каласа кӑтартнӑччӗ эпир. Ҫак ыйтӑва татса пама предприяти ӗҫне-хӗлне чылай улшӑнусем кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче троллейбуссем ҫӳрекен вӑхӑта ҫӗнӗлле йӗркелесе ярасси те. Паян тӗп хула администрацийӗнче ҫак ыйтӑва тепӗр хут ҫӗклерӗҫ. Троллейбус управленийӗнче тӑрӑшакансен йышне чакарасси, апатлану вырӑнӗсене хупасси, ҫул укҫи хакне ӳстересси. Ҫак тата ытти улшӑнусене вӑя кӗртсе предприяти пухӑнса кайнӑ кивҫене татса пама тӑрӑшать. Паян тӗп хула администрацийӗнче ҫур ӗмӗр ытла тӑрӑшакан троллейбус управленийӗнче час-часах пӑтӑрмахсем пулса иртнине палӑртрӗҫ. Нумай пулмасть мӑйракаллӑ техникӑн урапи тухса ӳкни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Ҫул ҫинче те техника час-часах ҫӗмӗрӗлсе ларать. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков нумай пулмасть пӗрремӗш маршрутлӑ троллейбуссем пӗрин хыҫҫӑн тепри пушӑлла ҫӳренине асӑрхарӑм тесе пӗлтерчӗ. Кун пек пулмалла мар. Ҫынсен чарӑнусенче чылай кӗтсе тӑмалла пулса тухать, ҫавӑнпа вӗсем маршрутлӑ такси ҫине куҫса лараҫҫӗ. Ларура троллейбуссен хушшинче 7-10 минут вӑхӑт пулмаллине, диспетчерсемпе водительсен ҫыхӑнса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Шупашкар троллейбус управленийӗн ертӳҫи Алексей Каныгин ҫак ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама тӑрӑшӑпӑр тесе пӗлтерчӗ. Троллейбуспа ҫыхӑннӑ тепӗр хыпар. Иртнӗ кану кунӗсенче Ҫӗнӗ Шупашкарти 54-мӗш маршрутпа ҫӳрекен троллейбуса пистолетран пенӗ, хыҫалти кӗленчене ватнӑ. Часах ашкӑнчӑка тупнӑ. 16 ҫулхи студент тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫамрӑкӑн ашшӗ-амӑшӗн троллейбус управленине ҫӗмӗрӗлнӗ кӗленче укҫине кӑларса пама тивнӗ. Республика кӑларӑм Валентина Костова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Шупашкарти Мускав ҫыранне хӑтлӑх кӗртсе пӗтермелле. Атӑл хӗррине илемлетес ӗҫе Мускаври Марш лабораторийӗн архитекторӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр эрнере республикӑри ӗҫтешсемпе хула ҫыннисен ыйтнине шута илсе проект хатӗрлерӗҫ вӗсем. Маларах ирттернӗ пухура Шупашкарсем Мускав ҫыранӗнче мӗн курас килни пирки каласа панӑччӗ. Пурте тенӗ пекех ытларах кану тата спорт лаптӑкӗсем, ҫырана тӳрремӗн анса хӑпармалли майсем кӗтеҫҫӗ. Пӗр эрне тачӑ ӗҫленӗ 30 специалист ку енӗпе пур шухӑша та шута илнӗ. Ҫырана анмалли ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн 10 таранах пулмалла. Сукмаксене тӳррӗн мар, майӗпен пӑрӑнса анакан тӑвасшӑн. Шупашкара 500 ҫул паркран выртакан айлӑмра архитекторсем амфитеатр йӗркелесшӗн. Унта ларса канма та, вӗренме те май пулӗ. Хӗллехи вӑхӑтра йӗлтӗрпе ярӑннисӗр пуҫне Атӑл хӗрринче катоксем йӗркелесшӗн. Яхт-клуб пулнӑ вырӑнта экстремаллӑ спорт тӗсӗсен лапамӗ уҫасшӑн. Хулан тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин каланӑ тӑрӑх, ку проектра улшӑнусем татах та пулма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Вӗсен тӗп тӗллевӗ криминалпа, йӗркесӗрлӗхпе тата терроризмпа, экстремизмпа кӗрешесси. Раҫҫей гвардийӗн республикӑри СОБР уйрӑмӗ йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитрӗ. Ятарлӑ отряда тӑрӑшакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чечен Республики, Ингушети, Дагестан, Кабардино-Балкари. 25 ҫулта пӗрре мар хӗрӳ ҫапӑҫу пынӑ вырӑнсене ҫитсе СОБРта хӗсметре тӑракансем хӑйсен тивӗҫне яланах тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ. Паян та ҫаплах. Тепӗр чухне хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр паттӑр пулма тивет вӗсен. СОБР ӗҫченӗсем пурте тенӗ пекех ҫапӑҫу пыракан хӗрӳ вырӑнсенче пулнӑ, патшалӑх наградисем илме тивӗҫнӗ. Республикӑри Раҫҫей гвардийӗн СОБР уйрӑмне лекме вара пӗрре те ҫӑмӑл мар. Кунта чи чӑтӑмлисене, чи хастаррисене ҫеҫ илеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ залра пуҫтарӑннисене саламланӑ май кирек епле лару-тӑрура та ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗшӗн ума лартнӑ тӗллевсене эсир тивӗҫлӗ шайра чыслӑн та паттӑррӑн пурнӑҫлатӑр тесе палӑртрӗ. Малашне те ҫӑмӑл мар ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Денис Ноздрюхин. Ака уйӑхӗн 12-22-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ташӑ уявӗ иртет. Тӗнче шайӗнчи балет фестивалӗнче кӑҫал аслисемпе пӗрлех ачасем валли те ятарлӑ программа пулать. Оперӑпа балет театрӗнче ҫулсерен иртекен фестиваль пирӗн республикӑшӑн питӗ пысӑк пулӑм шутланать. Пӗрремӗш хут ҫак уява 21 ҫул каялла ирттернӗ. Ун чухне ӑна нихӑҫан та кивелми «Жизель» балетпа уҫнӑ. Кӑҫалхи уяв Петипа гала-концертпа пуҫланӗ. Ӑна фестиваль йӗркелӳҫисем тӗнчипе паллӑ Мариус Петипа балетмейстер ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пермь хулинчен килнӗ хӑнасем сцена ҫинче Сергей Прокофьевӑн Ромеопа Джульетта. балетне кӑтартӗҫ. Фестиваль кунӗсенче куракансене Францири Бордо, Мускавпа Питерти аслӑ тата Мариинка артисчӗсем савӑнтарӗҫ. Пурӗ пӗрле кӑҫалхи уяв программине икӗ концерт тата ултӑ балет кӗрӗ. Ҫамрӑксемпе ачасем «Жар-птица», «Чиполлино» тата «Золушка» ташӑсемпе киленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева. Канмалли кунсенче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче аслӑ хоккей лигин ҫурма финал умӗнхи вӑййисем иртрӗҫ. Шупашкар ушкӑнӗ Тутарстанри Чуллӑ Ҫыртан килнӗ спортсменсемпе вӑй виҫрӗ. Пӗрремӗш тӗлпулура хамӑрӑннисем, иккӗмӗшӗнче хӑнасем ҫӗнтерчӗҫ. Федераци кубокӗн чӗрӗк финалӗн пӗрремӗш вӑййине Шупашкарсем хаяр кӑмӑлпа пуҫларӗҫ. Анчах 11-мӗш минутра пӗрремӗш шайбӑна Шупашкарсен хапхине Тутарстан ушкӑнӗн тапӑнаканӗ Роман Апалев ҫапса кӗртрӗ. Пирӗн пӑхаттирсем те нумай шухӑшласа тӑмарӗҫ. Тӑватӑ минутран Шупашкар ушкӑнӗн тапӑнаканӗ Антон Горбенко хирӗҫ шайбӑпа хуравларӗ. Иккӗмӗш периодра пирӗннисем мала тухрӗҫ, анчах хӑнасем шута тӳрех танлаштарчӗҫ. Тепӗр икӗ шайба каллех Антон Горбенко тата Арсений Старков ҫапса кӗртеҫҫӗ. Вӑйӑ вӗҫлениччен 5 минут. Табло ҫинчи шут 4-2. Анчах юлашки минутсенче чуллӑ ҫырсем хӑйсен пухмачне тепӗр очко хушрӗҫ. Вӑйӑ 4-3 шутпа вӗҫленчӗ. Шупашкарсем ҫӗнтерчӗҫ. Иккӗмӗш кунӗнче вара хӑнасем ҫак шутпах мала тухрӗҫ. Ҫапла кашни ушкӑн хӑй пухмачне пӗрер ҫӗнтерӳпе пуянлатрӗ. Тепӗр хут ушкӑнсем пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗ тата 15-мӗшӗсенче чуллӑ ҫырта тӗл пулӗҫ. Ҫак тапхӑрта сакӑр ушкӑн вылять. Кашни мӑшӑрта виҫӗ хут ҫӗнтерекенӗ ҫурма финала тухӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.